Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal mutaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya termasuk TNI Polri. Kalau boleh Bapak nyuwun sewu, ini agak ke sini saja. Jenengan sini aja ke sini. Biar enggak agak berkimauan Pak. Yang perlu kalian pahami, mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu ya. Segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka walimatul urus dan khitanan massal membentuk rumah tangga sakinah dan anak yang soleh. Kampung nopo nih? Randegan. Randegan. Leres njanteng mriki Randegan. Kota Mojokerto. Bapak Ibu warga masyarakat Mojokerto rahimakumullah. Tuku nongko bakule perawan, perawane ayu, bokonge lemu. Orang Mojokerto yang cantik dan tampan, izinkan Gus Miftah mengucapkan I love you. Bersyukur malam hari ini kita bisa hadir di acara MPK, Majelis Pinggir Kali. Atas izin Allah, semua kita dimampukan untuk bersama-sama mengukir cerita untuk anak dan cucu kita. Ini semua pasti bisa terselenggara atas izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, kita syukuri pertemuan malam hari ini walaupun cukup berdesak-desakan. Mudah-mudahan desak-desakan malam hari ini menjadi kunci pintu masuk surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya ini baru pulang haji, jadi harus banyak-banyak berdoa. Maka semua warga masyarakat Mojokerto malam hari ini saya doakan mudah-mudahan segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk ziarah Makkah Madinah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu yang saya muliakan, ini acaranya dua. Satu walimatul urus, yang kedua khitanan. Kalau walimah yang diakibatkan karena pernikahan itu namanya walimatul urus. Kalau walimah yang disebabkan karena khitanan namanya walimatul i'dzar. Bukan walimatul khitan, tapi walimatul i'dzar. Apa bedanya walimatul urus dengan walimatul i'dzar? Kalau menikah, saya cukup mengatakan selamat menempuh hidup baru bagi kedua mempelai. Tapi bagi yang sunat, yang khitan, saya cukup mengatakan selamat menempuh bentuk baru. Karena sunatnya di Mojokerto, saya yakin bentuk khitannya kayak onde-onde. Dulu Pak Kapolsek di mana? Kalau Pak Kapolsek sunat pengen bentuknya bagus, silakan sunat di Kabupaten Jepara. Insya Allah bentuknya ukir-ukiran.
Kok acara walimatul urus sama walimatul idar jadi satu, hubungannya apa? Supaya perempuan tahu bahwa sakitnya laki-laki ketika dikhitan itu adalah awal mula perjuangan laki-laki untuk para istri. Karena yang bisa menikmati khitan itu bukan laki-laki tapi para istri. Masuk? Masuk Pak Eko goblok. Masuk Gus Miftah goblok kok Pak Eko. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, baik khitan maupun nikah ini adalah merupakan salah satu syariat Islam yang perlu kita syukuri. Contoh persoalan khitan. Bagaimana kemudian khitan ini didesain oleh Allah untuk menjadikan kita makhluk yang bersih. Berdasarkan survei, hampir mayoritas orang yang terkena penyakit HIV atau AIDS rata-rata mereka yang tidak khitan. Maka perintah Allah kepada Nabi Ibrahim yang kemudian dijalankan oleh umatnya Nabi Muhammad disebut asyar'u man qoblana. Maka kenapa Nabi Ibrahim itu sangat terkenal di mata umat Islam? Karena begitu banyak ajaran Ibrahim yang masih dilaksanakan oleh umat Islam. 1. Haji, 2. Korban, 3. khitan. Qila wa qala disebutkan khitannya Nabi Ibrahim di usia 80 tahun. Coba Anda bayangkan kalau bapak-bapak mau Jokerto 80 tahun baru sunat. Alot matamu, alot. Alot. Ora bahaya tah. Nah, saya punya pengalaman mengkhitankan jamaah saya di usia 45 tahun. Seorang mu'alaf dari Swiss, pengusaha mebel di Jepara, seneng sama cewek dari Bantul, Yogyakarta. Saya diminta untuk melamarkan. Sebelum melamarkan saya minta untuk mu'alaf. Saya alhamdulillah Bapak Ibu sudah ratusan orang masuk Islam melalui Gus Miftah. Termasuk artis murtad dari Jawa Timur, dari Kediri. 2009 dia menjadi juara Indonesian Idol keempat. Bulan 2011 dia murtad. Ketemu sama saya 2021, ketemu saya 2 jam kembali kepada Islam. Nania Yusuf Idol. Kalau orang taunya Gus Miftah hanya mengislamkan Deddy Corbuzier, Anda salah. Termasuk artis seksi dari Thailand, seorang DJ. Kalau perform hanya kotangan sama sempakan tok. Saya pertama kali ketemu Pak, dia hanya pakai kotang, dia hanya pakai sempak. Untungnya saat itu saya ketemu dalam keadaan menggunakan kacamata hitam. Sehingga apa yang terjadi? Mata saya mendelik, tidak kelihatan. Kan kiai juga manusia. Mau dilihat dosa, nggak dilihat barang bagus. Kamu tanya sama saya, kamu ingin nggak Gus? Saya jawab, kamu nanya. Dia masuk Islam. Nah, saya mau cerita, jamaah saya dari Swiss ini, dia mau melamar cewek dari Bantul, saya suruh masuk Islam, dia mau. Akhirnya saya lamarkan ke Bantul di usia 45 tahun. Kebetulan yang dilamar ini seorang janda. Apa Bu? Janda. Kamu gak usah malu kalau nikah dengan janda. Kalau kamu nikah dengan janda, bersyukurlah. Lebih baik kamu menikah dengan janda rasa gadis daripada nikah dengan gadis tapi rasa janda. Bah. Maka saya bilang, bandara yang paling disukai oleh pria se-Indonesia itu adalah bandara yang ada di Surabaya. Bandara Juanda. Akhirnya saya lamarkan. Karena yang melamarkan saya diterima.
iya Gus, ini yang melamarkan Gus Miftah saya terima, pasti Gus Miftah bertanggung jawab. Oh iya Pak, saya tanggung jawab. Tapi sebelum menikah dengan anak saya mau tanya, ini sudah sunat apa belum? Kebetulan ini orang Swiss, nggak bisa ngomong bahasa Indonesia, ngomongnya hanya bahasa Inggris, sementara mertuanya nggak bisa bahasa Inggris. Saya tanya, hey mister, ayu khitan? Dia tanya, what is the meaning of khitan? Saya bilang, khitan is sunat. What is the meaning of sunat? I don't know what is sunat. Sunat is like this, saya bilang. Diketok titite cowok aku. Tetap nggak paham. Akhirnya saya jengkel, saya masukkan ke kamar mandi, tak plotrok ke katoke. Ternyata Pak utuhan gitu loh. Kaya tongkat kurung diapa-apa gitu. Akhirnya saya bilang, kalau seperti ini kamu belum sunat, kamu mau nggak sunat? Dia tanya lagi, emang sunat fungsinya apa? Saya bilang, kamu tahu nggak pisang? Pisang itu kira-kira dimakan enak dibuka kulitnya apa dimakan sama kulitnya? Dia jawab, enak kalau dibuka kulitnya. Itulah perbedaan orang sunat dengan tidak sunat bagi perempuan. Kalau perempuan nikah dengan cowok yang belum sunat, ibarat makan pisang sekalian kulitnya. Ganjel yuk, ganjel. Toh ganjel toh. Akhirnya saya bawa Pak ke Mbogem. Mbogem itu pusat sunatnya Jogja. Kalau dari Jogja arah ke Prambanan. Di situ sunat, delala pas musim liburan. Jadi anak-anak SD antri sunat. Lah dia mendapat urutan nomor 90. SD nomor 90, cowok umur 45 tahun. Ibu-ibu yang datang rasanya, ono bule sunat gedene sepiro ya? Ya Allah. Mbon sunat Pak. Biasanya orang itu kalau sunatnya cocok, itu langsung badannya subur. Iki bar sunat kok kurui kepiye? Sepil matamu sepil gitu loh. Nah, tapi malam hari ini saya tidak mau fokus ngerembuk masalah sunat. Saya pengen berbicara walimatul urus sesuai dengan temanya, membentuk rumah tangga sakinah. Saya doakan semua yang hadir mudah-mudahan keluarganya sakinah. Pulang pengajian insya Allah suaminya istrinya tambah. Makanya saya bilang dilarang bersandar ke kaca. Bersandarlah kepada orang yang menerima kamu apa adanya. Iya. Iki cahadroh malah nganggo coklat-coklat kaya pramuka. Ini baru sunat kamu. Oh, kamu baru sunat? Piye manukmu kaya ngapa bentuk? Saya tak ngopi dulu sebelum ngomong pernikahan. Yang menikah siapa ini? Oh, anakmu toh, Bro. Oh, lho kowe meneng wae, tak pikir awakmu. Anakmu sing sing rabi. Ning ndi? Oh, jek kelon. Halah, mbok bar pengajian. Mbok mantene rene mantene tak wejang kok malah minggat. Sini, suami istrinya ke sini. Ya. Biasanya setelah saya nasihati langsung kelon meteng biasanya. Mojokerto. Sini Mbak, sini Mas. Mantan ya ini kelon yo. Sabar. Kamu ke sini biar yang belum nikah pengen segera nikah kayak kamu. Amin Allahumma amin. Sini mantannya sini. Inilah dia kedua mempelai dari planet Mars. Ya gini karena ada prano. Kok iki manten anjir mlakune ekeh-ekeh iki ngapa ya?
Lah pripun mboten nikah akeh Gus, sedina ping 17 Gus. Semoga yang jomblo segera ketularan nikah, amin. Ingat kata-kata Gus Miftah, percintaanmu boleh gagal, tapi karirmu harus jelas. Kenapa? Karena karir yang jelas mengundang cinta yang berkelas. Slebeu. Poyo malah nangis. Santai wae. Pokoknya lah jodoh pasti ketemu. Amin. Ketemunya di mana? Di pelaminan. Sebagai apa? Sebagai tamu. Slebeu. Harusnya kalau kamu ketemu cewek ya anak-anak hadro tak kasih kata-katanya Gus Miftah. Kalau kamu ketemu cewek, kamu bilang sama cewekmu, kelak kau akan menjadi alasan, kelak kamu akan menjadi alasan terkuat bagiku untuk mandi wajib. Wow. Weh mandi wajib ora rabi malah karo sabun, cok. Cie. Namanya sinten sing lanang? Sing lanang jenenge Muhammad. Wah, jenenge apik men lho iki. Sing jenengan ki Mbak. Alam buka Google paling rupamu. Lah jenengan namine sinten? Wah, jenenge apik-apik. Ain Zuhdi. Kemayine Zuhdi. Celukane apa ilmi nih? Celukane ngilmi. Ngilmi. Sing wedok jenenge sapa? Yu. Lah, ayo kok budek iki lho. Jenenge sinten? Timbel. Lah, Timbel. Sinten, Dok? Oh, Mbak Sri iki lho. Jenengmu sapa? Oh, Umi Laila. Umi iki mak, Laila iki bengi. Iki mau. Engko bengi, Cuk. Saya itu kalau di Jakarta dikenal sebagai dai yang sering diminta untuk memberikan nasihat pernikahan kepada artis dan selebritis. Makanya artis-artis di Indonesia itu kalau menikah rata-rata Pak, termasuk anaknya pejabat. Terakhir anaknya Bang Wahyu Asrena. Menikah yang memberikan nasihat juga saya. Dari zaman Anang Asanti, nasihat pernikahan Gus Miftah. Atta Aurel, Gus Miftah. Deddy Corbuzier Sabrina, Gus Miftah. Via Valen, Gus Miftah. Yeni Inka, Gus Miftah. Terakhir Denny Caknan Bella Bonita, Gus Miftah. Membuat sakit hati penggemarnya Happy Asmara. Yang perlu kalian tahu, yang perlu kalian ingat, ingat ini satu ini. Yang perlu kalian harus tahu, jodoh itu di tangan Tuhanmu, bukan karepe cangkemmu. Karepe pacarane karo Happy kok nikah karo Bella, kuwi urusane Gusti Allah. Pak Zudi mbiyen kali bojone pacaran apa mboten? Pacaran titik. Alah pacaran titik. Mesti grepe-grepe to kowe ya. Wis tuwa celutak Zudi. Pacaran kok titik iki kepiye lho Pak Zudi? Kula mbiyen alhamdulillah kula ora pacaran, seneng langsung rabi. Begitu kula seneng kali bojo kula langsung kondo. Non mati ketemu bak saja dibaca iklab. Masa aku ketemu kamu tidak ijab? Iya. Maka hari ini Pak Zudi yang bisa membuat saya cuma dua. Satu kopi. Yang kedua istri. Iya. Kowe nggo bengi Yes, ngandani cah loro iki. Umurmu piro Mas Ilmi? 26. Mbak Laila, Laila Pak Umi panggilannya? Oh Laila, Laila umurnya berapa? Jalan 26, oh seumuran ya. Kalau kau tidak seumuran kamu bilang Roh Ilmi sama si Laila, kita memang tidak seumuran dek, tapi boleh dong sisa umurku untuk kamu. Iya. Pak Kapolsek, wis rapi Pak Kapolsek. Wah mantap. Kapolsek iki lak ning kantor galake ra umum. Ning omah kate bojone kik. Nah, kandhane kok. Ora ana Kapolsek meneng karo wong wedok ki ra ono. Kiai wae diketak bojone goblok dadak.
Contohnya sapa? Aku. Pak Zudi, bojomu galak ra? Sedengah. Alah sedengan apa? Kowe iki kuru lak mergo sing digetaki karo bojomu di Zudi. Bojomu sing ndi Pak Zudi? Sing ndi Pak Zudi bojomu? Rawani si Zudi. Tapi aku gagal paham karo wong iki lho. Wis tuwa jilbabe pink alah. Menjijikkan. Mbah, muah. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi saya dulu menasihati Atta Aurel, saksi pernikahannya Pak Jokowi sama Pak Prabowo, siarkan langsung TV. Lah sekarang si Ilmi sama Umi, sing nasihat pernikahan juga Gus Miftah. Berarti pernikahan kalian selevel dengan Atta Aurel. Wow. Neng yo kuwi lah Atta Aurel sangune gedeng ini Zudi. Ya Allah. Bocah-bocah hadroh sangoni rung. Sabar, insya Allah rampung pengajian tetap rati sangoni kandane. Ibu bapak yang saya muliakan, Ar-Rum ayat 21 adalah landasan di mana seseorang menikah. Yang perlu diingat yang pertama, tanda-tanda kebesaran Allah itu adalah an khalaqalakum min anfusikum azwajan. Kita diberikan jodoh sesuai dengan jenis kita. Artinya apa? Manusia nikah dengan manusia. Makanya kemarin viral di media sosial ada pernikahan anjing. Asu dirabeke dengan menggunakan adat istiadat Jawa. Mohon maaf, saya sebagai orang Jawa tersinggung. Karena adat istiadat itu ada peraturannya. Itu penghinaan terhadap budaya Jawa. Tapi di satu sisi, terlepas dari adatnya, pernikahan anjing itu sindiran bagi manusia. Asu rabi, mosok awakmu ora. Berarti kue kalah karo Halak tem mriki namanya napa kirek napa asu? Napa bedane kirek karo asu? Satu sisi Pak, itu adat istiadatnya itu mohon maaf itu menghina. Wong asu didandani nganggo adat Jawa. Tapi di satu sisi soal pernikahan anjingnya niku nyuwun sewu seolah-olah sindiran bagi kita. Kayak dulu ada anjing masuk masjid di Jawa Barat, orang marah-marah, kurang ajar, asu masuk masjid. Saya jawab, jangan marah dulu. Asu itu nggak punya akal. Masuk masjid dia juga gak ngerti kalau itu masjid. Justru itu sindiran bagi orang Islam. Asu wae gelem ning masjid, mosok wong Islam ora gelem mlebu masjid. Kayak kemarin saya di Gresik, saya mau kencing Pak, masjid semuanya dikunci dari luar. Kenapa ini dikunci? Takut ada maling Gus. Loh, kalau ada maling masuk masjid saya bersyukur. Masjid we kelingan. Oh, nyuwun sewu, maling we kelingan. Masjid mosok zuhdi ora. Langsung Pak Zudi bisik-bisik karo kasampingi. Salah ngundang kiai. Kita doakan Pak Zudi panjang umur. Jadi orang Semojokerto mati, Zudi hidup sendiri. Nah, maka syariat nikah itu mohon maaf, itu syariat yang luar biasa. Salah satu kemuliaan Islam adalah dengan pernikahan. Beda Bapak Ibu bandingkan dengan orang-orang ateis. Orang ateis tidak mengenal pernikahan. Saya sering ketemu orang luar negeri. Saya biasa ngaji di Belanda. Saya akhir tahun kemarin ngaji di Belanda, Perancis. Mereka banyak yang tidak mengenal syariat pernikahan. Kalau seneng Bu, tinggal kumpul saja. Istilah orang Mojokerto nopo kumpul kebo. Saya sarankan anak-anak Mojokerto jangan kumpul kebo. Karena kalau kamu kumpul kebo sampai punya anak, namanya gudel.
Makanya menikah. Ini sudah resepsi Pak Zudi. Oh sampun, ini syukurane ngoten nggih. Dadi nyuwun sewu. Yang pertama, pengen saya sampaikan, kalau menikah kemudian membuat resepsi atau walimah, tolong hindari beberapa hal. Yang pertama, hindari maksiat. Contoh kemaksiatan dalam pernikahan, padusan itu tradisi yang bagus. Siraman, saran saya satu, kalau siraman terutama bagi anak cewek, tolong yang diundang itu keluarga saja. Lah sekarang malah dipamer-pamer kayak di syuting. Sehingga apa? Auratnya anak perempuan dilihat oleh banyak orang. Siraman bagus, tapi jangan sampai kemudian justru menimbulkan kemaksiatan karena aurat anak kita perempuan dilihat oleh banyak orang. Contoh umpamanya, padusan sebelum puasa itu menurut saya bagus. Tapi mbok yao kalau padusan di kamar mandi sendiri. Sekarang padusan di kolam renang mau bulan puasa, cewek sama cowok sak kolam renang. Itu bisa terjadi hal-hal yang diinginkan. Persoalannya adalah nggak ada istilah baju renang Islami. Tak takon, baju renang Islami itu kaya nopo? Nopo nyemplung kolam renang sarungan? Halah, malah melembung kabeh goblok. Lato-latone iso ngambang tak kandhani. Sing renang kaya kula lato-latone gede. Lah Pak Zudi, ayo. Lah ya kisut. Kula niku mboten seneng Pak. Lah arepe poso lho malah adus ning kolam renang bareng-bareng. Lanang wedok kumpul dadi siji. Itu di mana-mana ngoten niku. Itu malam pertama traweh, Allahu Akbar. Mesti Pak Kapolsek kelingan bokongi rondo mau. Jadi padusan monggo. Sama dengan tradisi siraman orang Jawa. Boleh, tapi tolong caranya diatur. Yang diundang keluarga sendiri saja. Kemudian yang kedua apa? Hindari M yang kedua. Musyrik. Napa niku kemusyrikan dalam pernikahan? Kita itu masih sering kali Pak kalau mau menikahkan anak itu kadang-kadang apa? Pernikahan anak batal dan bahkan gagal gara-gara weton yang diinginkan oleh orang tua tidak sesuai. Contoh, saya menikahkan santri saya, si Yuda kan lho. Anak pati. Ibunya itu percaya dengan dukun, Pak. Yang laki-laki wetonnya paing. Mohon maaf, yang laki-laki wetonnya wage, ceweknya paing. Ini dilarang sama dukunnya. Kenapa alasannya? Karena kalau wage ketemu paing namanya geying. Saya jawab, kalau wage ketemu paing ya geying. Kalau wage ketemu wage ya gege. Wage ketemu kliwon, gewon. Wage ketemu legi, geli. Dukunya bilang Pak, kalau wage ketemu paing nekat nikah, maka ibunya bapaknya akan mati lebih dahulu. Saya jawab, umpama Zudi mati ini luwih dhisik tinimbang Ilmi lah ya lumrah. Walaupun mati itu syaratnya tidak harus tua, maka walaupun Ilmi lebih muda dibandingkan Pak Zudi lebih tua dibandingkan Ilmi, bisa jadi yang mati Kapolsek dulu. Pak Kapolsek wis ngelirik aku, ora bahaya tah. Tak jawab, ora. Wong Kapolrimu jamaahku, ora bahaya. Kan kalau beliau ini kan AKP, Ajun Komisaris Polisi. Kalau Gus Miftah AKBP, aku kiainya Bapak Presiden. Yeah. Shallu ala Nabi Muhammad. Dulu kan nganu Pak, kita itu percaya banget dengan ilmu weton ya. Saya sampaikan ya. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah itu akan mengampuni dosa apapun kecuali syirik. Semuanya diampuni. Lah, kalau kita terlalu percaya dengan weton, saya khawatir jatuh kepada kemusyrikan.
Bagi saya Pak, ilmu weton itu boleh dipelajari, boleh untuk ilmu titen, tapi nggak boleh diyakini. Umpamane, katakan, Pak Kapolsek wetonnya apa Pak Kapolsek? Selasa Legi, namanya Pak Agus Selasa Wegi. Tidak cocok hidup di air Pak. Bisa kelelep sampean Pak gitu loh. Pak Zudi wetonnya napa Pak Zudi? Kemis Legi. Bojone kudu papat. Bojo siji kuru papat. Iso krempeng kowe didi. Itu boleh untuk tenger contohnya. Di tempat Gus Miftah pengajian rutinnya itu setiap malam Minggu Pahing. Kenapa? Karena kebetulan kula niku wetone Minggu Pahing. Kenapa pengajiannya saya buat Minggu Pahing? Damel tenger jamaah supaya nggak bertanya-tanya, nggak perlu diundang. Setiap malam Minggu Pahing ngerti pengajian gini Gus Miftah. Itu boleh. Tapi kalau terlalu diyakini umpamanya, ini begini nggak boleh, otak-atik nggak boleh. Kalau mau menikahkan anak mencari hari baik itu boleh-boleh saja. Tapi jangan sampai gara-gara weton kita terlalu yakin anaknya batal menikah. Naudzubillahi min dzalik. Semua hari itu apik. Napa dina Jumat niku diarani dina sing paling apik? Niku ana alasane. Tapi wong rabi niku ora kudu dina Jumat. Contoh sing paling gampang. Nabi niku dawuh, mati sing apik niku mati dina napa? Dina Jumat. Tapi faktane Kanjeng Nabi sedone tidak hari Jumat tapi hari Senin. Ora kok berarti Kanjeng Nabi elek. Berarti ada rahasia. Contoh Mbah Maimun. Ini saya dengar dari Mekah, dari makam beliau. Katanya makamnya Mbah Maimun kemarin mau dipindah. Tengah Arab itu lah biasa Pak, kalau makam sudah 2 tahun, 2-3 tahun, maka akan digali, diganti dengan jenazah yang baru. Jenengan perso, Mbah Mun itu meninggalnya tidak hari Jumat. Mbah Mun itu cinta dengan hari Selasa, dan Mbah Mun meninggal pada hari Selasa. Kemarin makamnya mau digali, mau diganti dengan jenazah yang lain. Allahu Akbar. Jenazah Mbah Maimun masih utuh. Oh, merinding nih kula. Mbah Maimun itu sudah meninggal tahun 2020. Sekarang 2023. Nyuwun sewu, 2019 Pak. Wong kula aja mangkat kaji kula mboten angsal visa. Berarti sudah 4 tahun. Itu logikanya kalau jenazah 4 tahun dikubur pasti sudah hancur, tinggal tulang belulang. Tapi wingi kula krungu kabar saking Mekah. Ketika makam Mbah Maimun digali, mau dimasuki jenazah baru, subhanallah, Allahu Akbar, makam Mbah Maimun masih utuh. Niki membuktikan apa? Memang hari Jumat baik, tapi faktanya Kanjeng Nabi meninggal hari Senin. Ngaten lho. Lah awake dhewe iki kok fanatik karo weton, niku nggih mboten bener. Oleh dipelajari tapi nggak boleh diyakini. Ilmi wetonmu apa le? Orang ngerti ya cepat mati, ora ngerti we. Kalau Umi Laila apa nduk wetonmu nduk? Canom saiki malah ora ngerti, Pak. Malah selamat. Malah selamat. Nyuwun sewu. 1, tadimu napa maksiat. 2, musyrik. 3, hindari dalam pernikahan dan resepsi niku napa, Pak? Mubadir. Kula niku wegah teko teng resepsi gara-gara napa? Saya tadi siang baru bisik-bisik sama asisten saya. Saya itu paling jarang mendapatkan undangan pernikahan kecuali suruh datang untuk memberikan nasihat pernikahan. Saya kalau diundang Pak nggak pernah makan di resepsi. Soale kula niku lak ndelok panganan ngelus dodo. Kelase wong Mojokerto niku nyuwun sewu lak nyumbang ning gedung nyumbang 50.000 panganan kabeh dijikuk. Nggih mboten? Jikuk siomay rong tek dipangan loro glethekke ganti jikuk bakso. Bakso dipangan pentole ditinggal mine, gantian jikuk es krim. Jikuk es krim dipangan mangkoke, es krimnya ditinggalke. Mila nyuwun sewu, wingi mesti ibune si Umi Laila kuwi begitu sungkem mesti nangis. Kula pikir mbok wedok niku nangis disungkemi karo anak wedok mergo ternyuh. Ternyata mboten. Begitu anak wedok sungkem, mbokne nangis kali mengendikan, "Walah nduk, gara-gara ngrabekke kowe ibu bangkrut." Dan apa Bu? Kelase wong Mojokerto nyumbang 50.000 anak papat diajak kabeh. Kabeh panganan diacak-acak.
Dancuk umpamane ngoten. Ajur jum. Niku mubadir Pak Sudi. Kula niku paling ra seneng. Kula niku lak ndelok wong mangan ra dientekke niku Pak. Kula kadang-kadang ngelus dodo. Dodone bojo kula. Ya Allah. Lah ya mosok dadane Pak Sudi. Kula ki tenan Pak Sudi. Lah ana wong napa nggih? Wong berkatan. Apa meneh wong NU niku lak identik karo berkatan nggih? Ya yes, ngene takai siir dhisik. Dijawab sing banter. Bapak NU Ibu Mus Kakang Ansor Adevataya tahlilane saben malam mulai tahlilan padha nggawa rahmat yu. Pilih rahmat apa berkat? Tahlilane saben malam mulai tahlilan padha nggawa ngeyel Pak berkat nganti rupane kaya takir kabeh gitu. Salatullah salamullah ala Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Malih sareng-sareng. Salatullah salamullah ala taha rasulillah rasulillah. Salatullah bab mubadir niku. Kula masalah panganan niku kula wedi tenan. Niki tak kandhani cara resepe mesra Kanjeng Nabi le, Mas Ilmi. Kowe karo besok rencana nyeluk bojomu apa to? Sayang, beb, apa ae, apa su, apa piye ngono. Aku nyilih mikir le, kayak cah ganteng iki karo cah ayu iki. Sing iki. Ilmi. Le. Ya Allah. Saya melihat pasangan mereka berdua ini sangat-sangat serasi seperti Ipin dan Upin. Selebeo. Mas Ilmi, rencana aku nyeluk bojomu panggilannya apa le? Rencana ayang, gumik, mana aku krungu. Rasa izin le. Allah gayane ning kene isin ning kamar ngisini. Apa mi rencana mi? Mas Ilmi, nyeluk Mbak Umi apa? Sayang. Iya sayang. Lah Mbak Umi nyeluk Mas Ilmi apa Mbak Umi? Pakai mic Nduk. Apa Nduk? Mas. Standar. Mas. Lah Pak Zudi nyeluk bojone napa Pak Zudi? Wong tuwedhek lho. Ya Didi ne. Lah Mbak, lah garwane jenengan nyeluk jenengan apa Pak Zudi? Pak. Sing lanang nyeluk sing wedok Dik, sing wedok nyeluk nang Pak. Iki bojomu apa anakmu to Didi? Aku lagi kelingan arepe becak ning Yogya. Lah, begitu kula numpak becak niku bojone ngoyak. Papa, ya Allah. Bojone tukang becak nyeluk bojone papa. Sing lanang yo jawab, "Iya, Mama." Lah bojone takon, "Papa mau kemana?" "Mau genjot, Mama."
Iyalah, mama kok tungkae meletek-meletek iki apa ya? Iya. Mama kok jilbabe pink lah. Aku zizi. Balas. Sallu ala Nabi Muhammad. Mboten, kula takon niku soalnya Kanjeng Nabi itu nganu Mas Ilmi. Memanggil istrinya itu semuanya dengan bahasa yang disukai oleh istrinya. Kowe lek iso takon karo Umi, "Dek, kowe paling seneng tak celuk apa?" Mbah iki lho ngawur bojone kok mbah. Lah kula kadang-kadang nyeluk bojo kula ya beb. Bojo kula nyeluk kula say. Tak pikir sayang bono setanir rajim. Menawi Kanjeng Nabi itu sama Siti Aisyah, undang-undangannya apa celukane? Ya Humaira. Pertanyaannya, kenapa kok diceluk ya Humaira le? Mergo Siti Aisyah ku wonge putih, lak guyu pipine dadi abang. Alise orang ngono alis, lak alis yo ireng kok goblok iki lho. Alise mbuntut kala jengking, irunge mbongkok semende, untune miji timun. Padha kali ibu-ibu Mojokerto kula delok saking mriki. Untune miji timun, subhanallah. Ning kene iku timun tuwa tur rada bosok. Gede-gede tur kuning-kuning. Tapi saran kula siji nggih. Apapun bentuk gigimu tolong enggak usah dipasang kawat gigi. Setuju mboten? Kamu bilang merongos santai mawon. Ingat, merongos itu adalah mingkem yang tertunda. Pak Kapolsek, aku lak ndelok wong wedok cangkeme dikawati aku wedi iki lho. Bojo kula tau matur, "Bah, kula pasang kawat gigi." Ra entuk. Lah napa, Bah? Bahaya. Kok ngoten? Nggih. Lak sampai kowe pasang kawat gigi tak cipok nyantol cangkemku aku. Wedi aku, Pak. Lah ana wong pasang kawat gigi kula mbaten pantesan kawat jemuran ning pondokku ilang terus aku. Ya Humaira. Lah mila tak pesen ning Mas Ilmi ya le ya. Kowe romantis le. Wong lanang kurang ajar Mbak Umi. Kalau baru menikah gayane wah ning kontak HP niki apa? Wah, bidadariku. Wah. Kowe baru menikah. 5 tahun istriku. Pak Zudi mun pinten tahun Rabi? Mun pinten tahun? 20 tahun. Iki beda meneh. 5 tahun istriku. 10 tahun satpam. 15 tahun mak lampir. 20 tahun kayak Pak Zudi Israel kadane. Pak kula romantis. Pak Zudi pirsani. Kula lak nyeluk bojo kula ning HP jenenge napa? Oh, ora gawe-gawe. Ayang beb matamu, ayang bebmu. Diwaca si Ilmi mikir dicekeli. Jenenge bojoku ning kontak HP ku sapa le? Deloken. Diwaca. Ibu negara. Wedi karo bojone matamu kuwi. Oh. Sorry, saya tidak pernah takut dengan istri. Tapi saya hanya menghargai perasaan istri. Ya. Karena saya punya prinsip padha wae mbahmu. Sapa sing kandha ki mau? Padha wae. Padake aku zuhdi. Wong lanang niku, Pak. Kalau di luar macan. Neng omah ketemu bojone kucing tak kandhani. Mas Ilmi pekerjaannya apa kamu, Nak? Neng pabrik. Mbak Umi apa? Di toko. Oh, ora apa-apa le. Saiki nyuwun sewu nggih. Saya cuma bilang satu hal sama kamu Mas Ilmi. Hargailah perasaan istrimu karena gajimu tidak kuat untuk membayar perasaan istrimu. Langsung si Umi, yes.
Urung rampung. Rampung. Iki tak nasihati awakmu saiki. Nasihat pernikahan untuk kedua mempelai, Rilmi dan Umi, akan saya sampaikan secara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Agustusan. Pesennya Pak Zudi tadi sama asisten saya, sampaikan ke Gus Miftah pengajian gak boleh lebih dari jam 9 malam. Oke, aku ngomong. Permintaan tuan rumah. Halah, kowe iki ra urune cerewet yuyu. Yang pertama, nasihat pernikahan untuk kalian berdua. Nak, tolong jaga niat kamu menikah. Niat kamu menikah itu untuk melaksanakan syariat Islam, untuk derek sunai Kanjeng Nabi. Maka jangan salah niat. An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Nikah itu sunnahku, barang siapa membenci sunnahku berarti dia bukan merupakan golonganku. Maka kamu yang jomblo, ketika kamu belum punya pasangan, jangan niat benci syariat nikah. Kue ra bakal diakui karo Kanjeng Nabi. Maka yang jomblo saya sarankan, segeralah menikah. Janganlah kamu mati dalam keadaan jomblo. Kenapa? Karena Dajjal itu statusnya jomblo. Saya khawatir kalau kamu mati dalam keadaan jomblo, jangan-jangan kamu cucunya Dajjal. Cucunya Dajjal tuh biasanya bajunya coklat, kopiahnya putih. Oh bocah hadroh, langsung dicopot kopiahnya. Lelak kue cahadroh ngelamar karo maratuwa. Halah kowe iki cahadroh duwemu apa? Bocah mong modale sarung yang gaya jawaban. Jangan lihat sarungnya Pak, tapi lihat ilmunya. Goblok kok isinya iki lho. Kok isinya iki lho. Santai wae kowe sing dadi bocah hadroh iki sing pede lho. Kowe wani ngelamar anakku, pekerjaanmu apa? Penerbang Pak. Wow. Pesawatnya apa? Hadroh Airline. Wah. Kowe berarti iso nutuk hadroh, iso mbak mau nutuki cangkem jenengan nggih saged Pak. Jenengan lah duwe mantu bocah hadroh Bu, anakmu selamat. Ora bakal dikeplaki. Energine hanya untuk ngeplak hadroh tak kandhani. Cah hadroh sangoni kene mesake. Ngenteni sangone Zudi yo kesuwen. Neng kene lak bengi ana jajanan apa pecel? Pecel sak bungkus pira? 1000. 70.000 matamu pecel apa? Pecel kok 70.000 iki lho. Kowe iki tuku pecel sak bakule apa kepiye? Pecel kok 70.000 pira le? Larang men aku biasa sahur neng kene mung 2.000 kok. 7.000 bocah 10 ya mau 70.000 ya saya 300.000. Tak titipke sing rupane paling mesake sapa iki? Oh rene ke. Ya Allah rupa. Ya Allah. Ngadeko rene. Nyilemike Mas Ilmi. Arep menehi dhuwit tok. Oh wis nyekel mik dhewe. Jenengmu sapa le? Mikir ramune mikir jenengmu sapa? Fakih. Jenenge Fakih ahli fikih lho iki. Oh, kandhane. Ahli fikih kok nguyuh ora tau cewek. Wah. Fikih kelas berapa Fikih? Umurnya berapa? 17. Kelas berapa? 2. Kelas 2. Kowe ning hadroh nyekel apa? Ecek-ecek. Kowe jangan-jangan alumni lampu merah kowe. Kowe nyekel apa ning hadroh? Bas. Oh, bas. Oh. Kok cangkemmu ndumbling apa ya? Onde-onde isine 5, cangkeme Fakih ndumbli kelebon tumon. Fakih kalau besar pengen jadi apa? Kalau besar pengen jadi apa? Copet. Alah kok copet gitu. Kowe ngeslot wae kok. Pengen jadi apa kowe lek gede? Oh, kita santrine Samsudin iki saiki kita. Pengen jadi apa? Pilot. Oh, pilot.
Lah pilote kaya kena pramugarine ra mlayu kabeh. Ya wis. Ini njaluk 100 meneh. 100. Iki nggih tuku pecel karo kanca-kancamu. Nah, iki nggih kowe. Nah. Ana syarate. Ana syarate. Kowe kudu apal Al-Qur'an 30 juz. Ora. Wis kono. Salaman. Oh, duit ora gelem salam. Kowe tak kandhani Fake. Kowe engko lak bar kok kene tuku onde-onde. Lak kowe pengen mangan onde-onde sing paling enak tak kandhani golek onde-onde sing wijene ganjil. Enak. Dadi sadurunge mangan ditung dhisik. Ora bahaya dah. Ora. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, yang pertama jaga niat le. Innamal a'malu binniyat. Niati pernikahanmu mengikuti sunnah Rasulmu. Niati pernikahanmu untuk menjaga kehormatanmu. Karena nikah itu didesain untuk menjaga kehormatan manusia. Karena kalau kita nggak menikah berarti nggak ada bedanya dengan ayam. Jago kelak seneng babon le, kuwi ra ning KUA langsung doyak. Mesti niku. Pertanyaan saya, kenapa babon itu kalau dikejar jago kok mesti melayu? Wedi hora, isin hora. Ngopo babon doyak jago mesti melayu? Soalnya golek nggon sing luwih kepenak. Mila begitu rampung pakai petok-petok enak tenan. Itu syariat yang membedakan kita dengan hewan. Maka niatmu menikah Mas Ilmi dan Mbak Umi untuk menjaga kehormatan. Maka saya pesan sama ibu-ibu, Bu, kalau anakmu dilamar sama cowok yang soleh, walaupun dia nganggur, tolong diutamakan daripada calon mantumu kaya tapi tidak soleh. Serius, wong tuai kurang ajar le, anaknya dipacari entuk, lak dirabi kadang-kadang malah ra entuk. Anaknya diajak pacaran, Bu pamit, anaknya tak ajak nih kebun binatang Surabaya, ngopo madak rupa karo munyuk, mangkat. Ayo kowe. Bu anaknya tak ajak nih Trowulan, mangkat. Bu anaknya tak ajak nih Bromo, mangkat. Bu anaknya tak ajak nih Semeru, mangkat. Begitu sing lanang lamar, nami kula Fakih. Sepindah kula silaturahim, kaping kali kula pengen ngelamar anake panjenengan, ajeng kula pek bojo. Kadang-kadang ibune jawab napa? Ke Fakih, ge kerjamu ki apa? Gajimu piro? Kok wani nglamar anakku mau pakani apa? Lah lucu toh, anak dipacari wong tuane ngizinke. Anak dirabi wong tuwa ke ngel-ngel. Niku wong tua sing dirumuske anak tak kandhani. Bu, apa rumangsane jenengan biyen dilamar karo bojomu wis sugih? Ya ora ta. Nyatane kula mbiyen ajeng nglamar bojo kula ra duwe napa-napa. Sakniki luwih sugih tinimbang Fakih. Karena saya meyakini orang menikah itu membukakan dua jalan. Satu jalan rezeki, nomor dua jalan barokah goblok bayi wae. Pak Zudi biyen pas nom-noman rabi napa pun sugih? Olah ketok ngrupa susah ngene kok. Niku salah wong tua lho niku. Kula niku paling mboten seneng, Bu. Wong anak soleh ngelamar ditolak hanya gara-gara nggak punya uang. Saingan kula mbiyen ngelamar bunda niku wong telu. Siji anggota DPR, loro polisi, telu lurah. Papat kula nganggur. Kula ngelamar mau aja ditolak. Langsung kula ngomong, jenengan kerja napa dereng? Dereng. Duwe gaji napa dereng? Dereng. Lah pripun, lah minjang pripun ngurusi anak kula? Langsung kula ceramahi, Pak, jenengan ngerti entung. Kula ngomong kalih marang tua kula niku. Jenengan ngerti entung.
Lah napa hubungane karo entung le? Ya ora ono. Entung kae urip ning jero godhong gedang, ora tau macul, ora tau kerja ning pabrik kaya Ilmi. Dibuka Pak, lemu, ora ana entung kuru. Apa meneh entung stroke, ora ana tak kandhani. Niku membuktikan apa? Bilih entung mawon ning jero godhong gedang, rezekine dijamin karo Gusti Allah. Apa meneh fakih sing ning jero sarunge ana entung. Tak ceritane tiyang Mojokerto nggih kula seneng kalian jenengan. Tahun 2009 kula niku urung duwe motor tak kandhani. Kula nikah 2005. 2004 niku kula nikah siri. Akhir tahun 2005 resmi. Niku berarti 2009 berapa tahun pernikahan niku? 5, 6, 7, 8, 9. 5 tahun pernikahan kula urung duwe motor. Urip kula nderek PMI, Perumahan Mertua Indah. Padahal maratuwa niku omahe namung RS, SS, SS, SS. Rumah sangat sederhana sekali sehingga selonjor saja susah. Urip karo maratuwa niku kira-kira enak napa mboten? Ora ana enake le. Ning meja makan dilirik dirasani, dancuk aku. Tapi nyuwun sewu, pedese cangkeme maratuwa niku dadi motivasi. Bukan menyakiti saya tapi jadi motivasi. Sesuk aku kudu sukses iso mulyake maratuwaku. Wo, tak niati. Akhirnya alhamdulillah kula wingi mangkat kaji, bapak ibu kula, mertua kula, bojo kula mangkat wong 6 kaji tak bayari dhewe. Zuhdi yo ora urun. Fakih urun. Alah lah, wong mingkem cangkeme dhewe ra iso kok urun. Niat dijaga. Tak kandhani tenan anakmu Pak Zudi. Nomor 2, Ilmi, Umi, rungokno. Pahamilah bahwa pasanganmu adalah manusia biasa. Pasanganmu bukan malaikat. Yang artinya apa? Bener terus gak pernah salah. Maka kalau Umi menghendaki punya suami benar terus gak pernah salah, nikahlah dengan malaikat, apalagi Israel. Ilmi, pasanganmu manusia bukan malaikat. Pasanganmu manusia bukan setan. Napa niku? Lak malaikat niku bener terus ora tahu salah, setan niku salah terus ora tahu bener. Mila kok bapak-bapak duwe bojo, bojone salah terus, kula curiga jangan-jangan bojomu tak kandhani le ya. Menungso kuwi asalnya dari apa? Tanah. Tanah kuwi bahasa Arabe apa? Ardun. Asal katane padha karo ridho. Napa menungso terbuat dari tanah? Supaya banyak belajar dari sifat tanah. Tanah niku ngalah. Diinjak-injak tidak berontak, dikencingi tidak emosi. Tapi jenengan persani, tanah itu didiamkan semakin lama semakin mahal. Ora percaya takono Pak Lurah. Ana lurah nang kene iki. Oh, kae lurah iki. Bener mboten Pak Lurah? Tanah niku dijarke saya suwe, saya murah apa saya larang? Saya larang. Menungso kuwi Mas Ilmi, Mbak Umi, suami istri itu harus saling mengalah. Belajar kaya tanah, aja gampang emosi. Lak sing lanang dhuwur, sing wedok kudu kok ngisore iki lho. Aku ki ngomongke emosi ra ngomongke kelon yu. Kok iso-isone lak sing lanang dhuwur sing wedok ning ngisore iki lho. Lak sing lanang dhuwur sing wedok ngendhek. Kok malah ning ngisore? Jal tak takon sakniki. Ibu-ibu Mojokerto lak mirsani Gus Miftah pengajian seneng Gus Miftah lungguh napa ngadeg? Deloken Pak Zudi. Itulah perempuan. Di mana-mana seneng sing ngadeg tak kandhani.
Pahami pasanganmu itu manusia. Mila belajar saka sifat tanah. Ngalah. Menungso sing gelem ngalah, semakin lama derajatnya akan diangkat oleh Allah. Wong wedok gelem ngalah, derajatnya diangkat oleh Allah. Wong lanang gelem ngalah, derajatnya diangkat oleh Allah. Mungkin Anda bertanya sama saya, Gus, kalau manusia itu memang terbuat dari tanah, kenapa hari ini masih ada banyak manusia yang suka marah-marah? Apakah manusia yang suka marah-marah itu tidak terbuat dari tanah? Saya jawab, yang suka marah-marah tetap terbuat dari tanah, namun barangkali tanah sengketa. Wong kok senengane galau kaya bocah hadroh, jelas tanah longsor. Bocah kok ngeyelan, jelas tanah liat. Wong kok sombong, tanah tinggi. Wong kok senengane ngaji kaya Gus Miftah, tanah suci. Wong kok senengane blonjo kaya ibu-ibu Mojokerto, jelas tanah abang. Le, awakmu lak ngerti toh? Ayat unine ngene. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Wong lanang kuwi pakaiane wong wedok, wong wedok kuwi pakaiane wong lanang. Aku tak takon karo Mas ini, kok gentian iki apa tok gentian? Goblok saiki kok. Sing gentian apane, Cuk? Kok klambine keremen iki lho. Maksud aku bukan begitu. Kok malah ganti? Tak dongake, sesuk kowe karo bojomu serasi. Jenengmu sapa? Amar. Dadi besuke gantian. Isuk sempake monggo, sore dienggo bojomu. Maksudnya bukan begitu. Laki-laki itu pakaiannya perempuan, perempuan itu pakaiannya suami. Berarti apa? Fungsi suami istri itu untuk saling menjaga dan menutupi aib dari orang lain. Mila nyuwun sewu Mbak Umi, kalau punya masalah curhatnya tetap karo bojomu, bukan dengan tetanggamu. Lah duwe masalah diempet nduk. Aja mok tulis ning status WA. Ora kaya mbok-mbok mending Mojokerto. Bojone jam 10 bengi rong mulai gawe status Facebook, aku kedinginan nih. Diwaca karo Pak Lurah, tak kancani po. Zuhdi yo melu komentar, aku mau. Pak Kapolsek yo melu komentar, WK. Kula ki di jamaah Pak Zudi. Umurnya 60 tahun. Add kula teng Facebook. Mergo umur swidak tak tompo, tak konfirmasi. Lah tahu jam 11 bengi gawe status Facebook le update. Nopo? Kan iku rondo sudah tahun kok. Statusnya nopo? Ada enggak yang mau jadi imamku? Ya Allah. Janda 60 tahun Kang. Akhirnya kula komentar, ada Mbah Israel. Apa dirabeke karo fakih? Lah rondo 60 tahun dirabeke karo fakih. Sing mati rondone apa fakih? Ya fakih, kan iso keracunan. Saya itu paling gak suka nggih ndelok status kanca-kanca kula. Status WA ngrasani bojone dhewe. Niku lak padha karo jenengan ngumbar aib bojomu ditonton wong sak kontak HP-mu. Nggih napa mboten? Duwe Facebook curhat ning Facebook. Kaya bulan poso wingi aku ndelok bocah-bocah iki gumun aku. Ana gas 3 kg difoto, diposting ning Facebook. Apa captione? Siang-siang lihat gas 3 kg, serasa lihat kelapa muda. Apa matamu iki katarak tak kandhane? Coro lho Pak, difoto, diposting. Wow, korma guys, ya Allah.
Pak Zudi nama kagungan Facebook. Ternyata Pak Zudi nggak punya Facebook tapi punyanya TikTok. Pantesan Pak Zudi goyang pargo. Hai. Malah micet matamu micet. Cah Mojokerto ngerti micet indan. Pak Kapolsek ngetos micet mboten Pak Kapolsek. Oh ya kudu ngerti lah polisi. Polisi ra ngerti micet ya mau dihapusi. Wong sing ning jero micet niku rata-rata Pak Kapolsek, mbak-mbak niku rata-rata bakul kroto. Napa niku kroto? Pakan manuk. Manuke sapa? Pak Lurah. Cah desa ngerti micet barang saiki medene iki ndan tenan dan. Ora bahaya tah. Lah sorry, lah aku lak kiyaine bocah-bocah micet. Dadi tenan le, aja mau umbar, mau tutupi tenan. Sing jenenge pakaian iku nyuwun sewu. Lah awake gede ya bajune XL, lah awake sedengan ya bajune M, lah awake cilik bajune S. Berarti napa? Suami istri ku ngimbangi. Sing dimaksud ngimbangi ki apa? Lah Mas Ilmi lagi nesu, ya Mbak Umi rasa melu-melu nesu. Lah Mbak Umi banting piring, kowe rasa melu-melu banting gelas. Wong wedok kuwi banting piring mungguh ku apik daripada banting dasmu. Lho, nggih napa mboten? Lah kowe meh nesu Mas Ilmi ndang wudu. Nesu kuwi sangka setan, wudu kuwi sangka banyu. Setan kuwi sangka geni, wudu kuwi nganggo banyu. Dadi lak kowe nesu ndang wudu. Lah wudu tasih nesu ndang adus. Adus tasih nesu kungkum. Kungkum nesu nyemplung kali. Kalau kamu marah dalam keadaan berdiri karo bojomu, bapak, duduklah. Duduk masih marah, terlentanglah. Kok wayahe iki lho. Selesaikan urusanmu bukan di media sosialmu tapi di ranjangmu. Iya. Ngono le. Kok si Umi nesu-nesu mulai kok toko langsung mau canda. Tul jaina ora nutul ora pena. Nutul krasa penak sing ditutul dangan-dangan. Ora mungkin Umi nesu. Aku lak bojoku nesu ngono kuwi. Pak Zudi. Iki mantenannya tak lagu Kembang kantil. Mantenannya tiring bedil. Kembang kantil. Mantenannya tiring bedil. Ana cleret tiba njondil, aku kaget cekelan kene. Loh, lak wong kaget cekelan dodo atau cekelan jantung to? Kok malah cekelan? Jadi tolong ya Le, sepindah meneh. Kowe aja ngumbar aibmu ning WA. Setane iki wokeh tak kandhani. Begitu kowe nulis statusmu ning WA apa meneh ning Facebook apa meneh ning media sosial, mantan-mantanmu kabeh do njapri awakmu. Ora percaya takono bapakmu tak kandhani. Sing luwih pengalaman ngono lho dalam rumah tangga. Hati-hati, dalam rumah tangga niku ana setan namine Dasim. Sinten Bu? Dasim niku pekerjaannya apa, Nduk? Kok Dasim miftah matamu gitu ngawur. Aku mumet aku ngaji ning kene gitu loh. Malah Dasim miftah gitu loh. Kalau aku nggak perlu menggoda, kamu yang tergoda sama aku. Dasim kuwi tugasnya apa, Nduk? Dasim kuwi wong lanang ndelokke bojone tanggane, ndelokke wong wedok liya ketok luwih ayu. Wong wedok ndelokke bojone tanggane ketok luwih ganteng. Apa meneh bojone tanggane rambutnya gondrong kacamata ireng nganggo tongkat. Niku namine setan Dasim. Dadi lak sesuk kowe mlaku-mlaku karo Ilmi ning Sunres, kok Ilmi matane tengak-tengok diasar motor Dasim.
Apa wong kene ana jenenge Dasim? Oh setan. Tak kandhani. Le. Mi. Juk. Wong kene tak ajar lho malam biasa. Salah sing ngomong ngono. Pengen diparani Pak Lurah. Pak Lurah selamat, masa jabatan diperpanjang 9 tahun. Cie. Demo barang ning Jakarta. Niku mboten semiran. Pak Lurah sudah mulai meninggalkan dunia hitam. Buktine rambutnya putih kabeh, sak kumise deloken. Apa meneh sing ngisor. Ayo selawatan dhisik yo. Udah bawa HP apa ora? HP-nya bisa dihidupkan apa enggak? Flash. HP-nya mati kere. Semuanya dihidupkan HP-nya coba. Tak ndelok wong Mojokerto meriahe kaya ngopo. Gila mumet dasku pengajian ngene. Sampai aku mulai tengeng tak tuntut Pak Zudi pokoknya. Semua HP diangkat. Shallu ala Nabi Muhammad. Nanti kabeh diangkat. Oh, kono meriah, kene ra meriah. Sing kono ayo lebih meriah yo. Ayo le alamat anak soleh le. Ayo. Alamat anak soleh iku bisa
saking ulama awak pitutuk anak-anak saja ingkang dadi junjungan iku saking ulama awak pitutuk anak-anak saja ingkang dadi junjungan muga-muga kita bisa Sallu ala Nabi Muhammad. Maka Mas Ilmi, kamu harus ingat, nikah itu senang nak, tapi tolong jangan senang menikah. Wong wedok kuwi gelem mok rabi, kuwi mergo rong perkara. Siji, ora mok poligami, nomor loro ora gelem mok ajak kere. Ora ana critane wong rabi diajak kere, "Dik, kowe rabi karo aku ya, tapi esuk kere wae turune ning ngisor jembatan." Mangane apa anane golek ning wit-witan, ora ana sing gelem. Lah, Mbak Umi ya kudu paham, wong lanang kuwi paling ora seneng lak mok banding-bandingke. Aku nyesel rabi karo awakmu, Mas, mantanku saiki dadi polisi, kapolsek wonge botak, umpamane ngono kuwi umpamane. Lho tenan lho, Bu. Wong lanang iki paling ora seneng lak dibanding-bandingke. Betul? Wong saiki jangankan wong karo bojone, bapak kuwi lho ngonekke anak bandingke karo anake tanggane, calanang mesti tersinggung kok. Omone kaya tangga kula. Deloken kae, bocah saumuranmu saiki dadi polisi kae. Kowe nganggur luntang-luntung ngalor ngidul. Anake jawab, "Deloken kae, Pak Jokowi saumuran kaya awakmu dadi presiden." Awakmu kok ora modar kowe ayo kowe. Mila ingat, ibadah yang paling dibenci oleh setan itu adalah ibadah nikah. Karena seumur hidup wong poso mung sedina yu, salat 5 menit, apa meneh salate Pak Zudi mat kolamcing, komat teko salam plencing. Zakat dikake nyuk rampung. Haji niku wajibe namung 6 dina tok. Mula kula bola-bali haji paling pol mung 15 dina, 12 dina, 10 dina. Tapi nikah niku seumur hidup. Mesti ada masalah. Maka saya sampaikan kepada kalian berdua, perempuan akan menjadi ratu bila dinikahi oleh laki-laki yang tepat. Dan laki-laki akan menjadi raja bila memperlakukan istrinya seperti ratu. Betul? Perempuan yang baik adalah perempuan yang siap diajak menderita oleh suaminya. Tapi ingat, suami yang baik tidak akan pernah mengajak istrinya menderita. Cie ranggulan cie. Malah keplak-keplakan. Maka Mas Ilmi, jagalah perasaan istrimu, nafkahilah istrimu lahir dan batin. Bariki langsung kok, kaya adus mlebu kamar, bojomu dandan ayu, bila perlu sadurunge kelon selawatan anak soleh dhisik. Ya Rasulullah. Alamat tok ganjel kok. Langsung fakih teko, tak wangi po.
Lah piye lho Pak? Ibadah nikah niku lah ibadah sing paling enak to. Enak berpahala. Kowe kelon karo bojomu ping pisan le, kuwi padha karo mateni Yahudi 40. Kowe kelon ping pindho padha karo mateni Yahudi 80. Kowe kelon ping papat padha karo mateni Yahudi 120. Begitu kelima Umi jawab lak carane ngeten Mas, jenengan mboten mateni Yahudi tapi mateni kula Mas. Mila lah Mbak Umi nawani Mas Ilmi, sing halus nduk, Mas, monggo mateni Yahudi. Lah bojone Pak Zudi ora, Mas Zudi untone pun siap. Nah. Zudi jawab, "Oke." Nah. Aja sepisan-pisan nduk nolak bojomu, wa in amartaha atau atka. Sak kesel-kesel awak menjaga warung kok Mas Ilmi njaluk kelon, kowe kudu mok layani. Lah kesel pripun Gus? Gampang, Mas kula kesel. Lah pripun Dik? Prasmanan mawon nggih. Ngono. Lah piye kuwi prasmanan? Mang buka dhewe tutup dhewe. Ngono. Lho awal wong lanang macem-macem niku lak gara-gara niku to Pak. Wong lanang njaluk wong wedok nolak. Akhirnya apa? Cinta ditolak, karaoke masih buka. Wah. Mangku burel. Karo Zuhdi karo Pak Lurah. Niki disayang karo Roma Irama loh niki sampai dadi jeneng lagune Roma loh niki. Zuhdi. Saya doakan pernikahan kalian sakinah mawaddah warahmah. Pesan Gus Miftah 1. Seorang laki-laki mengatakan mencari istri solehkah itu susah. Seorang perempuan sama mengatakan mencari suami soleh itu susah. Pertanyaannya adalah kenapa sibuk mencari bukan menjadi. Maka jangan pernah mencari pasangan yang sempurna, tapi terimalah pasanganmu dengan cara sempurna. Insya Allah. Sudah jam 11:30. Saya mau pindah ke Sidoarjo. Terima kasih Pak Zudi bisa membahagiakan sekian banyak orang. Mudah-mudahan bisa jadi amal jariahnya Pak Zudi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma ya Allah kama ta'allafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma ya Allah kama ta'allafta baina Muhammad wa Khadijah al-Kubra wa alif bainahuma ya Allah kama ta'allafta baina Ali wa Siti Fatimah az-Zahra bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Zudi dan keluarga besar matur nuwun, terima kasih. Saya mantan pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.